Okay, chabwino pa nthawi zino tili kuno ku Foxdale Forest, ndipo pa nthawi zino tili ndi phunziro kapena kuti lesson. Pa lesson yathu ya lero tizayimba nyimbo la fuko lathu kapena kuti national anthem. So pa nthawi zino tili ndi ana ochokera kuma nyumba osiyanasiyana omwe azatithandiza kuyimba nyimbo la fuko lathu. Ndiye tiye tione nyimbo yathu momwe izankhalira. So tiye tonse tinkale attention. Tiye tiyambe. Imani timtamande Zambia. 1, 2, 3, sing. Imani timtamande Zambia. Ziko la chimwemwe ndi umozi. Ife tinamenyera ufulu. Utinapata ufuluo. Umozi ndi mphamvu. Afrika ndiye mai watu. Zanjara ambuye ramdarisa. Tieni tonse tigwirizane. Ndife abare mziko umozi ndi mphamvu. Zikomo kwambiri. Taimba nyimbo la fuko lathu kapena kuti national anthem. Ayi. So pamene taimba nyimbo la fuko lathu kapena kuti national anthem, tizaimba nyimbo zina na kupunsani ka nyimbo kaja kotema mai, right? So imwe wonse magwira chipepara ichi, tiyeni tikumane ndi anzathu pamene tiimba nyimbo yathu. So nakamba kuti nyimbo inali kuyenda so. Tulatema maila muzuva lwa kutebula. Tulatema maila muzuva lwa kutebula. Atutende che mayo msana atutende simuimba. Nifuna ma voice ya muimba vizimveka. Mwambera ka? Yes. Atutende mayo msana. Kuphunzira pali kanyimbo ka mchirozi na Mr. Banda. Apa mani tinamba ABCD kutoka pa 1 kuingia pa AB up pa Z. 1, 2, 3 go. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z and stop. Kalulu mumawa Aja machembe. Kalulu mumawa adya matemba. Timuteke pamimba timuone ngati adya matemba. Timuteke pamimba timuone ngati adya matemba. Kalulu mumawa Aja machembe. Kalulu mumawa Aja machembe. timuteke pamimba timuone ngati adya matembe. Timuteke pamimba timuone ngati adya matembe. Ndiye kanyimbo kentenzo kuphunzira pa siku lino ya lero. Ndiye zikomo kwambiri eno amene mutamba tinali kuimba tumanyimbo, ndiponso nayenunso osayiwalira kuchita subscribe ku YouTube channel yathu, ndiponso ku likinga video yathu. Ndiye zikomo kwambiri pa phunziro yathu ya lero. Ndeti tapita.